Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'du. Al-hikmatul arba'una ba'dal mi'ah. Hikmah yang ke-140 daripada kitab Al-Hikam, disusun oleh Al-Imam Ibn Athaillah As-Sakandari rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid darain amin. Law ashraqa nurul yaqin la ra'aita al-akhirata aqraba min an tarhala ilaiha wa la ra'aita mahasin ad-dunya qad dhaharat kisfatul fana'i 'alaiha. Jika cahaya keyakinan terbit dalam hati kamu, maka kamu pasti akan melihat akhirat lebih dekat untuk kamu bermusafir menuju akhirat. Dan kamu pasti akan melihat keindahan dunia ini telah nampak jelas sebagai potongan kesirnaan atau kebinasaan atau hilangnya keduniaan dan apa yang ada di atas dunia ini. Kata-kata hikmah ini berbicara tentang keyakinan. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, al-yaqin huwal imanu kulluhu. Al-yaqin huwal iman kulluhu. Keyakinan itu adalah segala-gala keimanan. Iman, keyakinan di dalam hati terungkap melalui lisan dan dilakukan melalui perbuatan anggota tubuh badan. Itu iman. Level iman tidak sama satu dengan yang lain. Iman para anbiya adalah yang tertinggi. Iman para awliya, para siddiqin di bawah imannya para anbiya. Dan imannya orang-orang biasa, orang-orang awam seperti kita. Perbezaan iman levelnya adalah membezakan cara kita melihat dunia, membezakan cara kita melihat akhirat. Yang membezakan cara pandangan itu adalah keimanan dan keyakinan dalam hati seseorang. Kita melihat beberapa contoh orang yang memiliki kesempurnaan dalam iman dan keyakinan. Dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda ketika beliau berjumpa dengan seorang bernama Harithah. Nabi bertanya, "Kaifa asbahta ya Harithah?" Hai Harithah, bagaimana keadaan kamu pagi ini? Harithah menjawab, "Asbahtu mu'minan billahi haqqan." Saya pagi ini memang benar-benar dalam keadaan iman. Baginda menjawab, "Unzur ma taqul, fa inna likulli qawlin haqiqah." Ruknya Allah yang sangat besar. Bila alam ini dilipat, bila alam ini disaizkan dengan ukuran size tertentu,
Berbandingkan dengan arusnya Allah, maka ia umpama satu butir pasir di tengah-tengah padang pasir. Arusnya Allah cukup luar biasa. Tak boleh nak mengukur dengan akal pikiran kita berapa size besarnya arusnya Allah. Wa yahmilu arsya rabbika fawqahum yawma idzin thamaniyah. Dalam Quran Allah menceritakan arusnya Allah ini dijaga, dikawal oleh 8 malaikat yang hebat-hebat. Kata Harithah mengatakan seakan-akan saya melihat arusnya Allah itu nampak jelas di hadapan saya. Matahari itu jauh lebih besar daripada bumi, tapi kita lihat mataharinya kecil di bawah. Dan berapa lagi di alam atau di angkasa ini planet-planet yang nampak kecil daripada pandangan mata kita, walaupun ianya lebih besar daripada size bumi yang kita pijak, tapi ianya nampak kecil dengan mata. Harithah mengatakan arusnya Allah itu saya nampak jelas. Tentunya bukan dengan mata kasar ini, karena tak ada siapa yang mampu melihat dengan mata kasar kepada arusnya Allah. Sementara mata ini terhad dalam penglihatan kita. Kalau terpantul dengan cahaya saja sudah kita terpejam mata. Kita nampak kilat saja terlalu terang, kita punya mata pun terpejam secara otomatis. Kita tak sanggup nak melihat. Bahkan ini Nanguru ila arsyir rahmani barizan, saya seakan-akan lihat arusnya Allah. Bukan dengan mata kepala, tapi dengan keyakinan yang saya jelaskan tadi. Kemudian katanya, faka'anni anzuru ila ahli jannah yatazawarun fiha. Saya seakan-akan melihat penghuni syurga sedang ziarah menziarahi. Wa ka'anni anzuru ila ahli an-nar yata'awawna fiha. Dan seakan-akan saya melihat penghuni neraka sedang menderita dan berteriak kesakitan. Sampai hari ini neraka belum ada penghuni. Sampai hari ini syurga pun belum ada penghuni. Bagaimana Harithah berbicara seakan-akan aku melihat penghuni syurga dan penghuni neraka sementara belum ada penghuni? Pada hakikat dan realitinya belum ada penghuni. Tapi dari segi keimanan dan keyakinan, Allah Subhanahu wa ta'ala menceritakan penghuni syurga dan Allah juga menceritakan penghuni neraka. Dalam Quran Allah bagi tahu bagaimana penghuni syurga itu dalam syurga dia bertemu satu dengan yang lain. Dan dalam Quran disebutkan orang masuk dalam syurga itu fa'aqbala ba'dhum ba'ala ba'dhin yatasaalun qalu inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin famanallahu 'alaina wa waqa'na 'adabas samum inna kunna min qablu nad'uuhu innahu huwal barrur rahim. Orang-orang di syurga akan menziarahi satu dengan yang lain untuk bertanya kabar. Bagaimana kabar kamu? Baru mengingatkan kasus dengan yang lain. Ingat tak dulu kita di dunia kita ini berdoa kepada Allah? Ingat tak dulu di dunia kita ini beribadah kepada Allah? Ingat tak dulu di dunia kita takut kepada Allah? Diingati daripada keduniaannya, dari hal-hal yang bermanfaat di syurganya. Itu yang akan berlaku di syurga bila orang masuk syurga. Tapi sekarang syurga belum ada yang masuk. Tapi dari pajak kacamata keyakinan, Quran dah cerita, Allah dah bagi tahu akan ada ziarah menziarahi di syurga. Kata Harithah mengatakan seakan-akan aku sedang melihat penghuni syurga saling ziarah menziarahi dengan kacamata keyakinan. Dan aku mendengar orang-orang di neraka sudah berteriak kesakitan. Baginda bersabda, absarta falzam abdun nawwarallahu qalbahu atau abdun nawwarallahu al-imana fi qalbihi. Kamu ini sudah betul-betul menyaksikan yang gaib nampak jelas, yang gaib nampak syahadah, yang belum terjadi seakan-akan terjadi. Skripnya ada dalam Quran. Dengan kacamata keyakinan, kamu sudah diberi cahaya iman dan keyakinan pada hati kamu. Kata baginda Rasulullah kepada Harithah. Harithah mengatakan, ya Rasulullah, doakan saya supaya saya mati syahid. Nabi mengatakan, Allahumma rizq Harithah syahadah. Ya Allah, berikan kepada Harithah syahadah.
ikut dalam peperangan bersama dengan Rasulullah, gugur syahid dalam peperangan. Setelah itu ibunya datang kepada Rasulullah dan bertanya, "Ya Rasulullah, ceritakan kepada saya tentang anak saya, Harithah. Kalau dia berada di surga, saya tidak akan menangis. Tapi kalau dia di neraka, maka saya akan tunjuk bagaimana saya bersedih." Kata baginda Rasulullah mengatakan kepada ibunya Harithah, "Ya Ummah Harithah, hai ibu kepada Harithah, ini Harithah bukan hanya satu surga saja, tapi dia surga-surga. Level keimanan menentukan kedudukan." Keluar daripada tempat Rasulullah, ibunya senang. Kata baginda Rasulullah, Harithah berada pada peringkat Al-Firdausil A'la, yakni surga Firdaus yang tertinggi. Tak semua orang boleh sampai situ. Itu surga ada delapan kedudukan. Jadi tak semua orang dalam satu surga pun ada level-levelnya. Semua bergantung kepada kualiti keyakinan dan keimanan yang menentukan tempat nanti di sana. Ini level keyakinan Harithah. Yang kedua, Mu'adz ibn Jabal ditanya oleh Rasulullah, "Wahai Mu'adz, bagaimana keadaan?" Katanya, "Saya pagi ini dalam keadaan beriman dengan iman yang sebenar." Jawabannya sama dengan Harithah. Kata baginda Rasulullah, "Apa buktinya?" Mu'adz menjawab, "Ya Nabi Allah, ma asbahtu sabahan qattu illa dhanantu an la umsi." Rasulullah, tidaklah saya ini berada di pagi-pagi kecuali saya tidak yakin untuk saya sampai di waktu petang. Wala amsaytu masa'an qattu illa dhanantu anni an la usbih. Tidaklah saya berada di waktu petang, saya yakin akan sampai kepada waktu pagi. Maksudnya, kalau berada di waktu pagi, adakah ajal itu akan sampai kepada petang atau tidak? Allahu a'lam. Kalau berada di waktu petang, adakah dia boleh tidur lena, bangkit di waktu pagi, berbuat aktivitas seperti biasa, confirm atau tidak? Hakikatnya begitu. Cuma manusia tidak pandang, "Oh, esok aku pasti akan datang." Makanya kan dikatakan, jangan kamu mengatakan sesuatu kecuali sebut insya Allah. Karena masa bukan kita punya. Masa bukan kita boleh kontrol. Kita tak boleh hentikan jam itu. Saya nak tidur dulu, jam jangan bergerak, kunci jamnya. Tak boleh. Kalaupun jam dimatikan, tetap dia berjalan juga. Tarik bateri, jam mati, tapi masa tidak berhenti, telah berjalan juga. Kita tak ada kompromis dengan waktu dan juga ajal. Katanya, "Wala khatautu khatwatan qattu illa dhanantu an la udbi'uha ukhra." Tidak saya ini menggunakan kaki saya untuk melangkah kecuali saya tak tahu adakah saya boleh langkahkan kaki yang kedua atau tidak. Kanan maju dia tak pasti, kiri boleh melangkah atau tidak. Khawatir kanan maju, ajal datang dulu. Wa ka'anni anzuru ila kulli ummatin jathiyatin tud'a ila kitabiha. Dan seakan-akan saya melihat kepada umat nanti di hari kiamat sedang berjalan dengan lututnya untuk menerima kitab masing-masing. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Ada orang terima kitab dengan tangan kanan, dia happy. Ada orang terima dengan kitabnya dengan tangan kiri, dia pun susah. Pada ketika itu akan berlaku masing-masing daripada kita pasti akan menerima kitab catatan amalan nanti di akhirat. Itu akan terjadi. Bagaimana bentuknya Allahu a'lam. Tapi skripnya sudah ada. Kata Harithah, aku dah boleh tengok orang itu sedang menerima kitabnya. Belum lagi berlaku, tapi yang gaib jadi syahadah jelas. Wa ka'anni anzuru ma'ahan wa uthanuha allati kanat tu'bad min dunillah wa ka'anni anzuru ila uqubati ahli an-nar wa thawab ahli al-jannah. Qala sallallahu alaihi wasallam arabta falzam. Kata baginda Rasulullah mengatakan kepada Mu'adz, kau sudah mengetahui, yakni mendapatkan keyakinan, maka lazimkanlah dirimu dalam keyakinan tersebut.
Dan dalam dua hadis ini menggambarkan kepada kita bahwa kesempurnaan iman yang ada pada keyakinan akan melihat apa yang dijanjikan oleh Allah tidak jauh. Apa yang dikhabarkan oleh Rasulullah ia tidak jauh. Oleh sebab itu dikatakan orang yang dadanya itu diberi cahaya yakin, dia lebih nampak kepada akhirat lebih dekat daripada dia nak pergi. Kesalahannya adalah orang itu melihat akhirat jauh. Yang masih umur 30 tahun, saya punya umur mungkin tambah 40 tahun lagi. Yang umur 60 tahun, mungkin ekstra umur saya kan 30 tahun lagi. Yang sudah umur 90 tahun, mungkin saya akan tambah ekstra umur 10 tahun lagi. yakni melihat bahwasanya perjalanannya menuju kematian yang merupakan pintu kepada akhirat masih jauh. Tapi orang yang keyakinannya dalam hati itu mantap, dia tak kira 11 tahun, wala 12 tahun, wala 15 tahun, wala 40, wala 60. Dia berkeyakinan anytime ajal datang, maka dia sudah ready untuk berjumpa. Itu tanda orang yang dia keyakinannya mantap kepada Allah, bersedia untuk berjumpa dengan Allah. Coba kalau malaikat mau datang kepada kita, apa nak cabut jalan kau sadik boleh ke? Tunggu sebentar masalah 2 rakaat itu. Faham tak? Itu ada orang yang pergi ke Mekah untuk doa sana kan. Ya Allah, saya ingin mati di tanah suci-Mu, tapi jangan tahun ini. Dia belum settle lagi tak apa benda. Orang yang keyakinannya mantap, bila didatangi oleh malaikat mau untuk dicabut, kalau meminta izin, please, welcome. Ada salah seorang sahabat Nabi itu ketika dihantar sebagai duta untuk menghantarkan suratnya Rasulullah. Kemudian raja yang menerima surat Rasulullah marah dan menyuruh kepada anak buahnya untuk menikam dutanya Rasulullah dari belakang. Saat ditikam dan dia berteriak dengan suara yang kuat, "Fuztu wa rabbil Ka'bah." Saya sudah percaya demi Tuhan yang menciptakan Ka'bah. Diambil darahnya, kemudian dilemparkan ke atas melalui kepala wajahnya. Darah yang keluar itu. Fuztu wa rabbil Ka'bah. Saya betul-betul sudah percaya demi Tuhan yang menciptakan Ka'bah. Yakni ditikam mati. Dia kata, aku percaya. Seorang sahabat Nabi dalam peperangan Uhud, namanya Sa'id bin Rabi', dalam keadaan keramat, sudah nazar. Kemudian baginda Rasulullah mengatakan, saya tak jumpa kepada Sa'id bin Rabi'. Mana dia? Dicari. Kemudian jumpa. Seorang sahabat jumpa. Katanya Rasulullah bertanya kabar tentang engkau. Adakah engkau termasuk orang yang sudah syahid atau yang selamat? Beliau mengatakan, sampaikan salam aku kepada Rasulullah. Beritahukan kepada beliau kalau saya berada dalam golongan yang akan syahid, akan meninggal. Sampaikan salam saya kepada beliau dan beritahukan kepada beliau, jazakallahu khairan. Dan terima kasih. Semoga Allah memberikan balasan yang baik kepada engkau. Azab, korbankan nyawanya, berpisah dengan keluarganya. Dan terima kasih banyak untuk Rasulullah SAW. Belum meninggal lagi sudah melihat indahnya apa yang disediakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala saat beliau sedang nazar. Keyakinan itu melihat apa yang dikhabarkan oleh Allah daripada nikmat syurga, daripada keindahan-keindahannya, itu lebih menguasai kepada dirinya daripada melihat hal keduniaan. Yang kuat keyakinannya melihat apa yang Allah sediakan di akhirat, akan melihat dunia ini dengan syahwatnya, dengan kursinya, dengan duitnya, dengan emasnya, dengan kedudukannya, dengan keindahannya apa saja, tidak dipandang pada keduniaan kecuali semuanya sirna. Harta akan sirna, kedudukan akan sirna, jawatan akan sirna. Jangankan itu semua, kita punya posisi badan pun akan sirna. Hari ini kita kuat, boleh menikmati, boleh syahwat, bla bla bla. 70 tahun, 80 tahun, halas. Semua akan hilang. Kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali. Semua yang ada di atas muka bumi akan sirna. Semuanya, tanpa no exceptional. Fir'aun
mengaku Tuhan, mati juga. Namrud mengaku Tuhan, mati juga. Qarun mendakwa paling kaya, hancur dia dengan hartanya sekali. Kurang cukup jelas apa ibrah yang perlu kita ambil daripada apa yang Allah kisahkan dalam Al-Quran. Apapun yang kita pikirkan ada penjelasan dan contohnya daripada penjelasan Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran Al-Karim. Allah alam kala ada peperangan namanya peperangan Mu'tah. Nabi SAW memberitahukan kepada 3 orang. Pegang bendera pertama Zaid bin Harithah, yang kedua Ja'far bin Abi Thalib, yang ketiga Abdullah bin Rawaha. Kalau sudah mereka gugur, maka ambillah yang lain bendera ini untuk pimpin peperangan. Nabi beri arahan seperti itu. Terus kata baginda Rasulullah, demi Allah, saya tak suka mereka berada di sini sekarang. Sebab Nabi tahu tempat mereka ini akan gugur syahid nanti dalam peperangan Mu'tah. Andailah cepat segera berangkat situ dan mati syahid dan dapat apa yang Allah berikan kepada mereka. Perjalanan dan peperangan dan kedudukan yang dilihat, yang akan diberikan oleh Allah kepada mereka, lebih dilihat kedudukan itu oleh Nabi berbandingkan perjalanan orang itu nak pergi ke Mu'tah untuk berperang. Dan kata baginda Rasulullah, mereka ini kalau tahu mereka tak suka berada di sini, mereka berada di Mu'tah karena apa yang Allah sediakan daripada kedudukan di akhirat berada di Mu'tah situ untuk dia mati syahid. Kalau boleh cepat segera pergi. Amat dan akhirat jauh lebih jelas berbandingkan kepada dunia bagi orang yang diberi keyakinan oleh Allah SWT. Moga-moga Allah beri kepada kita keyakinan, cahaya yakin, ilmu yakin, ainul yakin, dan juga hakul yakin, sehingga akhirat lebih nampak dengan mata hati dan lebih suka dan cenderung kepada akhirat berbandingkan dunia. Birahmatika arhamar rahimin. Dan menjadikan dunia ini jembatan menuju akhirat, bukan menjadi penjara, bukan menjadi sebab lupa dan lekanya kita dengan keduniaan. Amin Allahumma amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.